Kita genduari. Adi menurut bukunta enda, genduari e me nomor 28, halaman 49. Halaman 49. Jadi enggo tandaindu Yesus ndai dari satu sisi mengenai kuasa. Enggo banci turikenndu kuasa Yesus? Pepalem kalak mate, pelawes kalak si setanen, mere man 5.000 kalak, kerinana menunjukken Ia Allah, e maka banna e. Banci kang katakenndu, "Ih, enda ma keperlun manusia kang nge ibanna?" Enggo isiken mereken keperlun manusia ndai, Dibata ntah manusia? E maka banci sungkunndu uga maka terjadi mujizat. Engkai maka berena 5.000 roti dua ekor ikan? Ban enda minik-minikna. E maka berena man. Ih, enggo la kak ia tek ninta kasa, kita kakak utur salah. Si tek e kin jaman bere nakan. Ue, lang. Si gutul e pe bere nakan, ma bere nakan dung anakndu rumah. Kerinana mehuli. Oh. Engkai maka bere nakan? Ue, ban anak, lit hubungenku ras ia. Enda pe Dibata ndai isampatina kita kerinana, ban kita me tinepana. E maka kita tinepana sada langkah nari, e maka kita me anak-anakna, adi enggo kita iselamatkenna. Jadi alu reh Yesus, enggo dua statusta i lebe-lebe Dibata. Sada anakna, sada tinepana. Ya. Si langa tek, ia tinepa Dibata biasa. Tapi secara umum, ia pe bas Dibata nari nge kesahna. E maka bereken dang rejeki kai si iperlukenna i babo doni enda. Si ndai la datca. Ya, sab gundari banci kakak enggo melala kal si tonton umpamana. Inilah barusan ini. Berdirinya negara Israel. Barusan kali Netanyahu mengungkapkan. Barusan kali sebelum ke sini, karena mereka rame kali di Jerusalem, aku mengikutinya. Israel televisi, itulah televisingku genduari. Ndai katakenna bas pidatona, "Jerusalem ini ibu kota negara kami dari dahulu," katanya. Ya, itulah dia. Ya. Jadi dah kam ceritana, cerita Raja Daud mbarenda nari. Ya. Tapi bas Yesus kuga? La ia je. Ya. Bas Yesus ma la ia je. Bas padan si ndekah? Ia je. Enda me secara umum. Bas Yesus la ia je. Bas Yesus kam ras aku si enggo ngaloken Ia jadi Dibatandu. Ya, menarik kuakap adi aku kikuti, ban itu ma sejarah Dibata, labo sejarah manusia. Ya, tapi bas Yesus, ia la ikut je. Ya, ban ia me kerinana umat Israel sanga jaman Pilatus, sanga kekaisaran Romawi, isalibkenna me Yesus. E me maka sioge cerita enda penyalibenna. Ya, ari sioge. Tapi kulih kam, biar aku salah kulalap. Jadi adi enggo gundari khotbah kam, enggo idatndu cerita Yesus. Ndai sungkun Bapa Tari, katawari nge mulai si sungkun ise Yesus man bandu, nca ge ceritaken arah lebe. Engkai maka ula beritaken, ban kalak enda mengharapken Yesus reh labo mate, tapi mengharapken reh bage Daud untuk membebaskan umat Israel dari penjajahan Roma. Jadi campur je enda politik, enda kerohanian. Ya, makana ula beritaken, sebab adi enggo kari teh kekaisaran kari Yesus enda jadi raja, enggo kari terjadi kai? Perang labo guna keselamatan. Je bedana, ya. Ya, sakna doge Pustaka Si Badia la teh nuli sitik lagi politikna bas, bingung kam. Ya, makana si oge gundari enggo masuk ayat 31 ndai. Inget enda 31? Encage mulai turikenna me mengenai kadena kematenna. Jadi adi nindu kari kematenna, enggo kegagalenna. Talu ia ban kalak. Ya, enggo si oge? Langa kuakap erkesihen ya, cuba kalah kersungkunndu. Jadi sanga kam ndai erlajar enggo jelas man bandu nuriken Yesus. Kai ndai sangana kam khotbah mengenai ceritaken Yesus, coba dage. Cerita kai ndai pilih kena? Gelah kunin, bas kai katakenndu je Yesus nda cerita kai? Kelompok sada ntah kelompok dua? Ise pe banci. Gelah kuidah benar ntah salah denga kam. Kai ndai ceritakenndu la kata kami. Pernah ndai enggo kuidah, jenda lalap salahna ia. Cerita kai? Bas kai? La banci bage kai ceritana? Bas buku ini la, kena la pake buku. Ningku pe ka eng, bas kai ningku? La kap jelas e. Kami ndai gelah tehndu membandingkenca. Kami ndai Markus pasal 1. Lukas 18, ayat piga? Oh, si pertama. Ah, enggo mantap. Ini enggo mantap. Oke, gundari ko ge gelah idah ntah seri kari ntah lang. Lit me sekalak pemimpin kalak Jahudi nungkun man Yesus nina, "O Guru si bujur, kai nge ndia arus kubahan gelah kudat kegeluhen si rasa lalap?" I jenda kalak enda nungkun, ban ietehna Yesus enda lit bas ia kegeluhen si rasa lalap ndai, e maka ku je ia nungkun. Bage kita perjuma, lawes kita ku tukang pupuk. Nuan jong ateku, kai nge pupukna, kai nge pupukna maka mejile, ma bage? Jadi jenda enggo teridah Yesus enda, e me si menentuken kalak si dat kegeluhen si rasa lalap ntah lang. E maka ku je reh. Bagenda nindu. Enggo icidahkenndu je kerinana mengenai Yesus Dibata? Peduaken, erjabap Yesus, "Engkai maka ikatakenndu Aku si bujur? Ma ise pe labo bujur sikatan Dibata ngenca." Jadi si bujur e ise? Dibata. E maka dalam sada segi, enggo me ikataken kalak bayak enda ndai, maka Yesus enda Dibata, tapi la akuina i bas perbahanenna. Dayaken, bereken man kalak musil, "Ikut Aku." Dibata man bana Yesus ndai? La. Ban la ikutkenna. Maka disambungken ras ndai Markus pasal 1, setan-setan pe megiken pedahna. Tapi ia la begikenna kai si ikataken Yesus, e maka kuga? La datca? Oh, kegeluhen si rasa lalap ndai. Enda nuduhkenca Yesus ndai Dibata. Ah, berikutna ka. Ola munuh, ola kai. Ban ia Dibata, etehna kata Dibata, kai tersulis, tersurat i bas Keluaran pasal 20. Kalak enda ndai petehsa nge. E maka ngaloi ia, "O Guru, kerina pedah enggo kuikutken kitik-kitikku nari." Mis ka ingetndu, ruas si ndekah, suan si mbaru. Memang undang-undang Taurat tidak boleh menyelamatkan, hanya Yesus. Enggak? E maka ngaloi, kenca bagi, kenca ibegi Yesus cakapna enda, sada nari nge kekurangenndu. Dayaken ertandu, janah duitna bereken man kalak musil, gelah idatndu erta-erta i sorga, jenari reh kam ikutken Aku. Jaminan. Yesus karena Dia Allah berani menjamin. Adi dayakenndu hartandu enda, alokenndu kari surga. Si peduaken, ikut Aku, pasti kam dat kegeluhen si rasa lalap. Enda jaminenna Yesus ndai Dibata. Ada kam katakenna mengenai banci nimpan i bank sorga? E maka ningku ndai, kam pang ngatakenca, adi berekenndu senndu man kalak musil, alokenndu kari sorga? Pang kam talang. Enda kak kendai sambungenna. Ya, pang kam ngatakenca enda, katakenlah. Maka katakenna jenda. Sada nari kekurangenndu, dayaken erta-ertandu, janah duitna bereken man kalak musil. Kai sambungna arah pudi? Ijamin Tuhan Yesus, gelah idatndu erta-erta i surga. Jah ATM-ndu, kata. Engkai? Ban Ia Dibata e. Pang kam jaminca bereken kalak man kalak musil, lit kari ATM-na i surga, nina Tuhan Yesus. E kak katakenna jenda. Ma katakenna jenda? Mangko katakenna jenda. Katakenna jenda, maka ialokenndu me kari i surga. Gelah idatndu, jamin Tuhan Yesus. Gelah idatndu erta-erta i surga. Maka labo ban la dayakenna. Adi dayakenna berekenna man kalak musil, datca kari ertana enda i surga, ban ku surga atena lawes. Ban Yesus ndai Dibata. Berikutna, jenari reh kam ikutken Aku. E maka kari datndu me kegeluhen si rasa lalap. E maka selalu ayat 22 ngatakenca Yesus ndai ngenca jalanna banci bengket ku bas kinirajan surga. Mari ikut Aku. Aku pang ngatakenca. Adi berekenndu man kalak musil, alokenndu pagi surga, Aku pang. So enda nina Tuhan Yesus. Engkai nina jenda? Sada nari kurang, dayaken e, gelah idatndu, kata. Labo bene senna ndai bicara dayakenna pe, i surga pagi alokenna e. Ih, i surga pagi lit kak kena pahalanta tah kai gia, lit alokenndu. Kai si berekenndu, e pagi ialokenndu. Tek kam. Uga ninta ya? Lang. Uga ninta? Oh, adi enggo ia ngatakenca aku tek. Aku ndekah ngelayani gelandangen kalak musil. Iya. La kin. Ue, ban ia, la, maksudku nda kubaleken. Ban kita kalak doni, la kin si ukurken bengta surga. Oh, enda kam lain bage la, ue. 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 Oh, keduaken. Makana enda nggit ia mereken man kalak musil. Enda adi setengah hartangku kubereken man kalak musil, enda nggit ia, enda la nggit. Ban enda kalak sorga, enda kalak neraka, ma la nggit. Me bedana, kai bedana ya? Adi enda kubereken man kalak musil setengah dari hartangku nina. Ma nggit ia? Enda la ia nggit, ban la ia ku surga. Hartana kan ku surga ia tading doni. Enggo bage Kisah Rasul pasal 10. Totondu enggo begi Dibata, sidekahndu pe enggo seh i surga. Kam la ngaku. E me Kisah Rasul pasal 10. Tek kam. Tek kam ka si ikataken Yesus ndai ia Dibata? Gua lang. Adi lang, lang, ma bagi anu, we. Berarti setan ndai begikenna kata ndai ganjangen setan, asa setan takluk, kita la takluk. Ku je ia. Sebabna setiap kali Yesus ngerana, tandana Dibata, aku tek ras kudalanken. Adi la kutek pe labo dalih, tapi hasilna negatif ma bage. Maka gulut ukurna negatifna. Adi enda meriah ukurna positifna. Enda nggit ia, enda la ia nggit. Ngatakenca Yesus ndai Dibata, banci jaminna. Adi berekenndu duitndu man kalak musil, idatndu pagi hartandu i tek kam. Bage kin kena enda cakap kena. Ngatakenca Yesus ndai Dibata, aku tek aku, aku mendekahken ngelayani gelandangan. Sempat dari bank apa, bantuan luar negeri diriken kami rumah-rumah orang gelandangan. Ya, sajalah tertarik aku maka la lit rumahku joh bage. Ya, keluar sange bantuan apa? Diakonia Internasional. Tukuri kami rumah taneh gelah je kalak gelandangan Kota Medan, si enggo erjabu tama. Kalak musil. Jadi tek ndai kena bas cakapken kena, kai si kataken Yesus enda jadi? Ha? Adi bereken senta man kalak musil, gelah idatndu, dah kam ndai enggo jadi kalak enda ngoge, ula babahku. Tapi kataken Pustaka, gelah idatndu erta-erta i surga. Ipindahken Yesus atena, si berekenna ndai rejeki ndai man kalak bayak ndai, gelah surga ka pe pagi lit senndu. Pindahkenna ma. Maka ia bayak ma Yesus merekenca lang. Ntah ban beluhna. Oh, Yesus ka nge merekenca man bana. Gelahna bereken ku jo enda. Berikutna, gua peduaken kuga nina. Gelah idatndu erta-erta surga, jenari reh kam ikutken aku. I ja ia salahna? Ue, la ia nggit ngikutken Yesus. Dibata e ngatakenca, enda maka banci kam dat kegeluhen si rasa lalap. E maka mis banci tutup ayat 27. Erjabap Yesus, kai si la banci iban manusia, e me banci jadi i bas, ise banci erbanca jadi? Dibata. Ise kin jenda Dibata e? Ise kin jenda Dibata e? Yesus ndai banci erbanca kam lit alokenndu pagi surga, Yesus ndai erbanca maka banci datndu kegeluhen si tuhu-tuhu. Kai si la banci jadi i bas manusia, e me banci jadi i bas Dibata. Yesus ndai Dibata njaminca, saja ban la ia nggit, e maka mulih ia aru gulut ukurna. Bagenda kena ncuritakenca, e maka adi la kam tek kai si kataken Yesus, mulih kari gulut nge ukurndu. Tapi Sakeus meriah ukurna. E bedana. Jadi si megiken kata Dibata enda kerinana, la kap kari meriah siakap adi la sipatuhi bage? Ue, begiken kata Dibata, dung sibegi uga. Gulut ukurta. Mulih. Ban la sikadalanken. La akuindu ia Dibata ganjangen asana kam, langa kam bertobat. Adi bertobat kam, maka musti kalimat si teruh enda, kai si la banci jadi i bas manusia, e me banci jadi i bas Dibata. Yesus ndai Dibata, banci jadi berekenna man banta kegeluhen. Banci pagi sidat ertanta i sorga adi sibereken man kalak miskin, adi siikut ia, sidat me kegeluhen si rasa lalap ndai, enda Dibata kal ngenca banci merekenca. Tek kam? Ku je ia. Aku enggo tek. E me bedana. E maka enggo kudat kegeluhen si rasa lalap ndai, ban enggo kuikutken ia. Kam bas kai nge akapndu cocok ikutkenndu Yesus? Sa enda me enda masalahna. E maka temanku enda enggo begina kata Dibata, Yesus kam me Dibata ndai. Tapi gulut ukurna adi la kin akuina, maka bas kam ngenca banci datna keselamaten e. Adi dalankenna kin keselamatenna alu ndalanken undang-undang, gulut nge kari ukurna. Adi duitna ngenca kari ukurkenna lalap, e gulut kari ukurna, mulih kari ia labo datca kemalemen ate. Sampatindu ia, gelah banci alokenna kam Yesus, ikutkenna kam jadi Dibatana. Amin, e totonta. Jadi seh kin ndai kena ngatakenca maka ia Dibata, taat kam man bana? Ha? La seh? Enggo kai ban kena mulih jemak ndai babana mulih? Adi la lit keputusen. Enda keputusenna mulih aru kai? Gulut ukurna. Enda mulih kai daca? Ue, e maka setiap kita, adi la siikutken Kata Dibata e, labo lit gunana begiken pe reh gulutna nge ngenca. Yah, ngeri mah. Enggo begindu pe Kata Dibata ndai labo dalankenndu ga? Upah dosa maut nina, iya, bahaya. Upah dosa mautna, ten nina, men enggo biar galang je. Ah, e maka adi la sibegiken, labo sidat nanamna. Kamna apai nge enggo ikutkenndu Kata Dibata e? Enda ndai dayaken nina. Sipeduaken, "Ya, mari ikutken aku, bas kai nge enggo pernah ikutkenndu?" E kari babana mulih maka lit gunana khotbah. Lang la lit keputusen adi bagena. Ya berarti la salah khotbah kena ndai. Khotbah pernanden ndai enggo benar. Musti kita si je, ma. Gulut ka kari ukurta adina la siikutken kai kataken Yesus. Ban Yesus ndai Dibata. Maka gulut kal ukur Adam ras Hawa. Dungna pelas Dibata pe jenari. Taman Eden nari ban la begikenna kata Dibata e. Bage kena pe agua. Ntah lo kena pangatakenca, "Gulut ukurta nak, la sibegiken aku mbarenda, sanga la aku begiken bage si Yunus aku," ma banci. Dungna kubegiken, oke. Bage kena ban kena bapa apa? Bapa Ditra. Oh, jadi enggo mulih kari jemakndu kena gulut ukurna. Dage sungkun ia, kata Dibata si apai nge enggo pernah ikutkenndu ninta. Aku apai pe lang nina, ma enggo cocok. Iya, adi bage mulih kam gua. Oi, gulut kari ukurndu, labo man tanggungen. Tuhan, temankendu gua pe gulut ngukurna mulih e, la karena kai katakenndu man bana, sesuai ras cerita enda bage. E maka cerita enda ceritana nge bage. Ia aku enggo kualoken nina, enggo cocok kal ceritandu enda cerita Sakeus, wari enda enggo jadi keselamaten rumah enda. Meriah kal akap Sakeus ngalo-ngalo Tuhan. Engkai maka meriah? Yesus ndai Dibata. Maka gulut ukur Adam dan Hawa, ban itoga ninang Dibata. E maka lit ayatna, "Hanya dekat Allah saja aku tenang." Lo bage, sidalan kelayak ningen kade ku guan bahan. Mbera-mbera ya. La dak kadu sedap megikenca. Lau bas Dibata nari, bas aku nari ning lo kari. Ula kasih kurangi kata Dibata nari, ma bage. Bas katangku nari, maka mbera-mbera ning kulang kata Dibata ndai, gulut nge. Amin Dibata, gulut mulih kami ningen. Ma bage kena persidangenna? E maka enggo guntar jelma si nterem. Adi bage si nari selamatken nina ma enggo guntar kerinana. E maka sambung Tuhan Yesus tambarna arah pudi ma. Memang kin mesera adi bagi manusia katanya ma. Tapi labo mesera i bas Dibata. Enggo gol adi bage kita khotbah. Lit denga sungkunenndu? E maka tiap Minggu nak gulut ukurku mulih gereja bage. Ban la pernah kudalanken kai si kataken. Ah, pagi la aku Minggu. Jadi la atendu Minggu pe lang lang. Jadi enggo pilihndu bage jalan Judas. Kuakap kupilih jalan Judas ya. Selamat jalanlah. Pagi la kita jumpa gereja. Aku pagi Minggu denga ningen lagi. Kari totoken gelah tengah berngi, nipi-nipi pagi lebe ner Minggu, ma bage gini. Ma bage mas cerita ke si bagenda? E ma anak yang hilang, ma bage. Tadingkenna bapana, to nina. Dungna, bas kandang babi aku rukur ia, cuma bapangku ndai kap jilena tene, makanya mulih, ma. Iya. Ngedong. Jadi enda enggo masuk kita i bas kematen Tuhan Yesus, fungsina guna nasapken dosa. Ban kuasa la banci nasapken dosa. Tapi la banci tandaindu Yesus adi la idahndu kuasana. Enggo sioge, enda Markus pasal 10. Petelu kaliken ituriken Yesus kematenNa. Yesus ras ajar-ajarNa sangana i bas perdalanen ku Jerusalem. Jadi Jerusalem menjadi titik kota yang paling banyak diceritakan dalam Alkitab. Engkai? Ban je me rumah pertoton kalak Israel, i ja Dibata si nepa langit ras doni ringan i Jerusalem. E maka sanga pelajari kitab Wahyu, Jerusalem si mbaru nusur i surga nari. E maka Dibata ras umatNa tading ras-ras. Yesus erdalan arah lebe ajar-ajar. Aru ate ajar-ajar bage pe mbiar kalak si deban si ngikutken Ia arah pudi. Situasi. Sekali nari ituriken Yesus, sekali nari idilo Yesus ajar-ajarNa si 12, jenari iturikenNa kerna kai pagi si jadi man baNa. Idahndu jenda Yesus ndai Dibata? Bas kai? Ia, enggo kam beluh, enggo kam beluh. IturikenNa mengenai kai? Ue, kai si nandangi jadi bas geluhNa, enggo ietehNa e ban Ia Dibata, guna sadem Ia reh ku doni enda. Enggo dakndu. Ia, jenari dahndu, karna ietehNa ndigan Ia la banci lang ngenanami kiniseran. Nina man ajar-ajarNa e, "Begikenlah." Jadi siulihi kata-katana ndai, Yesus enda usur kal katakenna, "Begikenlah." Maka kita pe perlu kal nge sibegiken. "Begikenlah. Genduari kita lawes, gundari kita i bas perdalanen ku Jerusalem. I je me pagi Anak Manusia si isuruh Dibata iendesken man imam-imam si mbelin ras guru-guru agama, iukumna pe rutang kesah, bage pe iendeskenna man kalak si la nandai Dibata." Ieteh Yesus kai kari terjadi adi seh Ia i Jerusalem ban Ia Dibata e. Kai deba si jadi man baNa? Anak Manusia, Anak Manusia sering seri ertina e ras Dibata. Mesias pe ndai enggo sikataken seri e ras Dibata yang diurapi. Anak Manusia si isuruh Dibata e. Jadi Yesus sendiri ngaku maka Ia Anak Dibata, Anak Manusia si isuruh Dibata e, ban enggo lit nai janjina maka reh me kari i surga nari. Kai deba nina jenda? I je me pagi Anak Manusia si isuruh Dibata iendesken man imam-imam. Pertama, si mbelin ras guru-guru agama. Kai nari deba? Iukumna pe rutang kesah. Bage pe iendeskenna man kalak si la nandai Dibata. Ise kin je si la nandai Dibata? Ise kin je akapndu si la nandai Dibata? Ue, e me seluruhnya yang berasal dari Roma, mulai Pilatus. Ya, maka Pilatus me menyalibken Tuhan Yesus. Satu pihak umat Israel, tapi satu pihak iendesken kalak ndai me Ia ku tan Pilatus, ia Jentail, ia si labo pilihen Dibata ndai. Maka ikatakenna jenda, bage pe iendeskenna man kalak si la nandai Dibata. Ieteh Yesus kerinana kai kari terjadi. Ise kari makuken Ia? Ise kari nalahken Ia? Ise kari ngadili Ia, termasuk imam-imam seterusnya? Ban Ia Dibata e. Kalak si la nandai Dibata e pe, kalak si la nandai Dibata e pagi nokoh-nokoh Ia. Maka ogendu jadi kam kin Anak Dibata, nusurlah kam ma bage. Icidurina, iligasina, janah ibunuhna pe Ia. Tapi kenca telu wari, nggeluh ka Ia mulihi. Singkatken, mela mesera. Kai nge akapndu tujunna kematenNa? Kai me akapndu maka wari peteluken Ia keke mulihi? Jadi sada ngenca, ma banci bage. Kematenna, enggo banci pilihndu ayatna ma. Pasal 10 lah umpamana pilihndu ayatna, ayat 45. Engkai maka Yesus harus mate tama arah pudi ayatna. Arah pudi ma lit, arah pudi enda, enda. La kap banna jenda. Iya, la banna. Ya. Tapi musti nge ayatna jenda si tama, gelah banci sijelasken kai tujunna ayat piga mulai ayat 33 ngasa ayat 34. Kai tujun kematen Tuhan Yesus adi erkuasa Ia, engkai maka la belana man bana? Jadi dalam bayangenta, maka kalak enda enggo idahna kerinana kuasa Yesus. Tapi engkai maka Ia harus mate, ras wari peteluken keke Ia i bas si mate nari, enda Yesus tehna kerinana. Maka Ia Dibata. Jadi kai tujun kematen enda? Iceritaken me pasal 10 ayat 45. Ya, situtup bage maksudku. Matius, Markus 10 ayat 45. Penyalipen ituriken i je, tapi la ituriken kai tujunna. Enda ma la turikenna tujun Yesus mate, saja iturikenna soal kematenna, e maka ateta sikhotbahken. Tujun kematenna ayat 45 bas pasal 10. Sabap Anak Manusia si isuruh Dibata reh labo guna ielai, tapi guna ngelai. Janah iendeskenna kesahna guna nebusi nterem jelma. Enda ia. Jadi seri gelarna Anak Manusia reh guna nebusi dosa nterem jelma. E makana dalam cerita arah lebe kerinana, Yesus ngerana, "O anakku, dosandu enggo ialemi." Ceritakenna kerinana kuasana. Tapi la banci la reh me kematen, i ja kari dosana, dosanta banci isasapkenna. Jadi dalam otakta enda enggo lit. Berarti si nebusi dosanta ndai labo ban ia kalah. Labo ban ia kalah makana ia harus mate. Ban lit tujuanna nge. E maka ikataken si Markus jenda, ia sebab Anak Manusia si isuruh Dibata reh labo guna ielai, tapi guna ngelai. Enggo melala kalak ielaina. Kalak setanen, pepalemna, mami Simon, pepalemna, kalak di tengah laut, ipepalemna, ilayanina kerinana. E la banci nasapken dosa. Kuasa Allah tidak bisa mengampuni dosa. E maka ia musti mate, e maka turikenna tujun kematenna ndai. Labo talu man Pilatus. E maka turikenna me tujunna kematenna ndai, e bagian ngelai si debanna guna ngendesken kesahna guna nebusi nterem jelma. Enggo dibage berkuasana terhadap kerinana kai pe banci banna jadi. Gundari banci ka aku tek. Iendeskenna kesahna ndai guna ngelayani nebusi dosangku. Labo ban la lit gegehna. Ban upah dosa la banci la ngendesken kesah. E maka Yesus mate guna nasapken dosanta ndai. Yesus si mate enda ise? Anak Manusia. Enda pe ndai katakenna Anak Manusia. O anakku, dosandu enggo ialemi. Ras si debanna. I jenda me utang dosanta ndai igalarina, ban Dibata ngenca banci nasapken dosa. E maka labo ia ngadi bas kuburen. Adi ngadi ia bas kuburen, la ka lit pengalemi dosa ndai. E maka wari peteluken, keke ia i bas si mate nari, nuduhkenca maka ia labo ersalah. E maka bas Dibata ndai la lit mesera, e nge si maksudkenna. Ban Dibata dalanna pulah, i ja kita banci itebusi. Bagi manusia e la kin mungkin. Tapi Dibata la akapna mesera, Ia jadi manusia, mate guna nasapken dosanta. Seadilah Dibata kerinana erdosa, la banci nasapken dosanta. E maka wari peteluken Yesus keke i bas si mate nari. Bas kai banci ikatakenndu jenda babana luahna mulih? Luahna mulih, katakenna mengenai kematenna, ikatakenna ise kari si nggombang-gombangi ia. Ncegah ikatakenna kai tujunna maka ia harus igombang-gombangi. Guna nebusi dosa, upah dosa e me kematen. E maka musti ia mate nggalari utang dosangku ndai. Tapi sada nari kai ka? Ban ia Dibata e, wari peteluken enggo ka ia keke i bas si mate nari. Kai si katakenna enda jadi bas geluhna kerinana. E maka kai ka si katakenna man bangku e pe jadi kari kerinana. E maka kubacaken, jadi Anak Manusia si isuruh Dibata reh labo guna ngilai, tapi guna ngelai, janah iendeskenna kesahna guna nebusi nterem jelma. Aku me salah sada. Dosangku enggo itebusina. Bas bagian enda, enda menceritaken kuga ia mate guna dosangku. Bas bagian Markus 10 ayat 45 enda, tujuan kematenna ndai kai? Terakhir, ise kin si mate i bas kayu persilang e? Anak Manusia, enda me Anak Biri-biri Dibata. E makana Yesus la banci la mate guna dosanta. I ja dosanta ndai banci isasapken, e maka genap. Upah dosa kematen. Yesus enggo mate guna dosanta. Banci sambungndu Ibrani pasal 9. Sekali ngenca Yesus engkorbanken diriNa guna ngangkut dosanta. Ncegah reh me Ia sekali nari, e mereken keselamaten man kalak si enggo tek. Yesus keke i bas si mate nari ngatakenca maka Ia labo kalak perdosa. Ia mate guna dosanta. E maka ban Ia la erdosa, e maka dosanta banci Ia ngangkutca. Tek kam? Bage Ia. Ia, upah dosa e me kematen. E maka Yesus mate. Ih, jadi kuga carana Dibata mate ma bage kari ceritana? E ula ndai ndohsa. E banci kari cerita si debanna ma melala denga. Tapi bas bagian enda ituriken Anak Manusia mate ngangkut dosanta. Adi tek kam, dosandu ndai kari iangkutna, itebusina kam. Aku enggo. Enggo kuidah kuasana terhadap setan dan sebagaina. Tapi enda la banci dosangku isasapkenna. Enda keperlunku sanga nggeluh. Tapi si banci nasapken dosangku, upah dosa kematen ndai, e makana Ia la banci la mate guna nggalari utangku ndai. Jadi rubat bas pusuhku. Si erkuasa kok mate. Dage ise mate maka cocok. Adi kalak perdosa mate, la banci galarina utang dosangku. Adi kalak perdosa ka nge nggalari kalak perdosa, malah aloken Dibata. E maka cocok kal nge. Dibata ndai mate guna dosa. E maka tek kam. Bas cerita enda, Yesus reh guna ngelai. E tek kam enggo laina nterem jelma? Ma enggo buktiken enda laina jelma? Gundari laina sada bagian. Alu kematenna, ilaina me, itebusina me dosanta i bas kematenna, alu kesahna, iendeskenna nggalari utang dosangku ndai. Yesus e Dibata. Adi manusia saja ia la banci dosanta isasapkenna ban ia kalak perdosa. E maka dosangku ndai enggo ialemina. E maka i jenda sogeken, sebab Anak Manusia si isuruh Dibata reh labo guna ilai, tapi guna ngelai, janah iendeskenna kesahna guna nebusi nterem jelma. Engkai maka katakenna nterem? Ban la kerinana. Kam ras aku man kalak si nggit ngenca. Adi nggit kam, dosandu, Yesus ngelayanisa, "Reh kam, kataken bana. Enggo kuidah kuasandu nandangi setan. Enggo kuidah kuasandu mujizat-mujizat. Tapi kuidah ka sada nari kuasandu ngendesken kesahndu mate guna dosangku. Ban kam Anak Dibata, kam me Dibata si enggo mate guna dosangku ndai, reh aku man bandu. Gelah ilai ndaku i ja dosangku ndai isasapkenndu alu kematenndu." Adi pepalemna kalak sakit, alu kai banna? Alu kuasana, alu sikebabah kata. "Ndarat sini, malem," banci kerinana jadi. Tapi arah kematenna, kerana ngendesken kesahna, e maka dosandu ras dosangku banci ialemi Dibata. Kalak ndai tek, ma enggo malem mami Simon. Kalak si setan-setan ndai enggo ndarat setanna. Gundari elaina ka kam ras aku, labo bagian keperlun jasmaninta, tapi ngalemi dosanta. E pe tek ka kita, jadi kang kari man banta. Uga kalak pang-pangen enggo jadi keke ia. Uga kalak setanen enggo pulah i bas setanna nari. Aku ras kam, adi sialoken ka Yesus, seri uga kalak ah ndai ngalokenca datca keperlun kulana, enda si dat ka keperlun i ja dosanta banci isasapken. Sebab nina Yesus, Anak Manusia reh, lako ngelai. I jenda iendeskenna kesahna guna nebusi nterem jelma. Kematen Tuhan Yesus labo ban kurang gegehna. Kematen Tuhan Yesus lit tujunna i ja dosanta banci isasapkenna. Kuasana nandangi kulanta enggo sidah. Enda sidah ka, uga ka pengorbanenna ngendesken kesahna guna nasapken dosanta. Nggit kam ngalokenca, e maka erkesehen khotbah. Aku enggo kualoken. Uga bandu carana ngalokenca? E si kuceritaken. Cakna ndai, kalak pang-pangen ndai uga nda makana seh malem. Malik ceritana, empat kalak lagi. Kalak si mami Simon ndai uga maka enggo malem. Ban reh ku je Yesus. Enda kuga ninta ngalokenca adi mate Yesus, genah dosanta banci sasapkenna. Sikatakenlah. Uga bandu carana, maka enda pe jadi ka kari bas kita, dosanta enggo ialemi Tuhan Yesus alu kematenNa i kayu persilang. Turiken uga kam ngaloken Yesus, maka dosandu ndai enggo isasapken Tuhan Yesus, ras tek kam, ras lit jadi bas kam. Kalak pang-pangen lit jadi bas ia, kalak setanen lit. Ah, enda pe bage. E maka Sakeus lit jadi bas ia. Oh, kalak bayat si la tek, lit ka nge datca. Tapi la si mehuli. Enda pe bage ka. Kita kalak perdosa. Aku bagenda nai kuban. Bagenda nai kuban erbanca, maka enggo tek aku dosangku ndai enggo isasapken. Turikenndu. E maka tutupndu bas khotbahndu. Adi lit bas kami enda langa tek ia dosana isasapken, banlah Tuhan Yesus maka jadi. Aku mbarenda bagenda kuban man bandu, suruh ia pe gelah e ka banna man bandu, gelah ia pe dat cakana namna, uga aku enggo tek dosangku enggo isasapkenndu. E makana la banci kita setengah. Kalak pang-pangen mulih angkat tilamndu. Ma jelas? Enda pe bage, Anak Manusia enggo mate guna nasapken dosa nterem jelma. Uga bandu maka enggo jadi. E musti sikataken. Uga carana kam ngaloken Tuhan Yesus guna nasapken dosandu. Lit man sungkunenndu je? Ih, la kap kami seri sada pe. Katakenlah seri. Tapi ujungna uga? La seri caranta, tapi ujungna kerinana seri. Ya, carana berbeda, ujungna seri. I ja dosanta enggo isasapken. Ya, banci kam, aku tek Yesus ndai Dibatangku. Ya, maka Ia enggo si nasapken dosaku. Amin, ma banci bage nindu? Banci. Sebab Dibata ngenca banci nasapken dosa. E maka kuakui dosangku ndai sada-sada. Bulan si mbarenda enda ka, tahun si enda ka. Dungna enggo tek aku, ia si ndai enggo nasapken dosangku, ntah lit pengalamenku ras ia. Sebab kerinana kai si ban Yesus lit pengalamenna. Lau, benti, pangpangen, kalak setanen, demam, tai kusta, apalagi dosa ialemi. Maka terjadilah si mbaru i bas geluhna. Adi langa jadi mbaru, ya la nge surung, labo tuhu e. Lit sungkunenndu bas sada enda, enda kari khotbahten. Enggo banci kita khotbah ndai. Enda mama cerita Yesus, ma labo cerita dosa. Ula kari dosana ka man cakapenken. Lang, tambarna man cakapenken. Dosana ialah kari ngetehsa, kai jenis dosana ndai, kai tambar pinakitna ndai, sikataken, tapi menjadi titik beratta e me ise dage Yesus ndai. Menda ka en, menda ujungna? Ia, Yesus ndai mate guna ngalemi dosanta. E maka leben kuasana, ncage kari pengorbanenna. Kuga pengalaman secara jasmani, kuga pengalaman secara rohani. Kuga kita gundari i doni, ncage kuga ka kita pagi i surga. Lit kulanta gundari, lit ka kari kula kekeken, e lanai siakap mesera. E makana si gundari nge leben. E maka pengalamenta secara jasmani nge banci buen leben. Malem pinakitna, dungna tek ia. Ya. Tapi aku lain pengalamenku, jadi berbeda. Ya, aku mah hubunganku ras setan nge. Jadi si debanna banci nge la sakit ya. Ya, tapi banci ia tek. Maka enda me si enggo nasapken dosana ndai ise? Yesus. Ya. Enggo bias? Enggo bage-bage bandu khotbah. Jadi banci dage karangndu, uga bandu maka enggo kam tek dosandu enggo sasapken? Ise kita sekalak lagi, 2 menit ya. Ise ateta, si dilaki tah si diberu? Uga bandu maka enggo tek kam dosandu enggo isasapken? Adi kalak setan ndai uga nina Tuhan Yesus, "Mulih ku kutandu, ceritakan perbahanen Dibata si mehuli." Kuga kak dunia mulih ya? Iya, aku mbarenda kubur bagenda-bagenda, reh Yesus nak bagenda-bagenda, ma ceritakenna. Adi dosanta enggo isasapken Dibata, uga bandu maka banci kari idah kalak. Aku la seri, tapi golna seri. I ja dosa banci isasapken. Ise kita? 1 menit, 2 menit lah banci. Arah kai kam masuk, arah dosa, ntah arah pengakuan? Bicara dosa, bicara pengakuan. Aku ngaku aku orang berdosa. Malah mesera. Ape ngaku aku maka Yesus enggo mate guna dosangku. Maka Ia menjadi Dibatangku. Amin, mangudu. Malah bertele-tele. Ya, lit bertele-tele ya, lit deba gedang kal ceritana, lit deba lang. Adi aku sangat sederhana. Dan masalahku beda ras kam. Aku masalahku sada ngenca. Apai kin Dibata si mereken kesahku? Adi e Dibata ndai enggo cocok. Maka kam me Dibatangku, mulai genduari nari, amin. Setan la kepeken Dibata, ulanai kita ras. Jadi dosandu kuga bandu? Nataken kuidah. La pe aku kunataken ia. Lanai erkuasa maksudku. Banlah jinujung lo nuku ikut-ikutna. La pe pelawes. Ah, e maksudku ndai. Ukali kam ning kalak ka. Ah, ngukali ka ika pedarat ka jimat ka lu tujang duina. Enggo ganjangen si bas aku ndai sangkitkan enggo kiaman mencie kerinana bage. Ma beda-beda. Ya. Ya. Tapi hasilnya kai seri ya. Dosanta enggo isasapken Dibata ndai. Lit kam ngatakenca 1 menit, 2 menit, gua bandu gelah bagi temanta. Adi kita khotbah, ma musti kari idah kalak jadi teladan, oh bagenda banna. Aku la kap bage, la kami seri, tapi ujungna seri. La lit. Iya, besar nari kap kan. Bagi saja nih, ma. Bas grup kena nda la kin cakap kena. Wah, enda enggo kaken, enda enggo jadi kari pengkhotbah semua, tapi nggak mau dia khotbah. Ma praktis. Aku ma gendek kal ma. Tapi perjuanganku labo gendek. Mulai tahun 59, ma gedang e perjuangenna, ma tahun 70, 75 aku bertobat. 59 sampai, apa, 3 tahun kak ndu bergumul. Tapi pertobatan la gedang, gendek kal. Enda adina enda Dibata, kam me Dibataku seh rasa lalap. Enda dosangku kusasapken man bandu, ikuti kerinana enggo bersih ia bage. Enggo biasa, lo padah nari ceritaken, enggo biasa kami bersaksi bage. Tak pernah kita sieteh. Gelah situtup adi bage. Oke. Ue, ue. Ue, ue. Jadi sekali suruh aku nikahken KKR di Pekanbaru. Ue. Jadi, kita berjalan, maka kesuruhen pemerintahan Pekanbaru, jadilah motor Sarawari Bandung KKR. Ue. Jadi aku kuanggap diriku nikahken salina Musa. Ue. Ya, di Gelgel memang keri-keri ni sada kuta, keri sada kuta, dem los mungkin. Ue. Dem los, suruh lupa, bersaksi. Ue. Mungkin. Lupa bersaksi. Yang berkatalah bersaksi itu. Ue. Kak gelar siban Dibata ndai kusaksiken sange si ndai, makana inget me uga pertobaten Sakeus. Ue. Sakeus bertobat, ia erjanji mulihken si kalak itipuna empat kali lipat. Ue. Maka di teman kampung kami di ndai mama Kuta Baru enda sepelang. Ue. Sepelang ekor. Oh. Sada suku, 20 suku di masuk lagi. Ue. Jadi teman saudara mau pikir kenapa ada lagi yang berbeda. Ue. Apai kampung nami bisa mampu bersaksi. Ue. Barenda kubuat sepuluhan lah, nah, kuberi empat kali lipat untuk kesulitan. Ue, ue. Jadi enda buktina dosa ndai, baik Dibata begeku ngatakenca man anak Kuta Baru ndai, pang aku ngakuken dosa ndai, tapi dosa ndai. Ya, ha. Ma singkat. Ija ma pang kam ari? Oh, mau. Weh, kuah, weh. Rugi pe pang kita. Oi, manukku nak kai nina manggo kita nggalari sekute. Di, mesti taruhken rumahne, oke, ya. Oh, itulah si benar, lit resiko dosa, berani kita nanggungsa. Iya, maka Sakeus ndai payo kal nge. Lang tak. Je bare tempatna, bage bare bentukna, bukan huruf dalam bangunan, sepotong saja, ibaratna enda simpang, di sangko, guna manuk kami pekna, di manukna sada sunut, angkatan sada sunut. Oh, eh. Apa yang guna? Lah, bukan lari empat kali lipat. Uelah. Mas Dibata nari ma bage ndai ma praktis. Labo musti bage ma, si deban kari ma la kabo edi bage. Ha. Ue. Enggo ka bagi Simon Petrus, laweslah i bas aku nari, aku enda kalak. Lo, labo lawes Tuhan Yesus, je nge ia, ya, ula kam mbiar nina ma bage ari. Ah, enda maksudna ndai, enggo sieteh kal kita salah bas bidang sade. Nggit kita mbayarisa resikona, bicarana lit pe manulihenken. Ia, si maksudkenna ndai, praktis kal ia uga tek dungna dosana enggo isasapken Dibata ndai. Bujur e me ngenca cerita khotbahta, enggo kudah kam mulai beluh ceritaken cerita Tuhan Yesus. Ya. Bas Alkitab enda ceritana cerita Tuhan Yesus. E maka pas pilihna cerita Sakeus ndai. Ban e cerita Tuhan Yesus. Sakeus cerita di sana, di Jeriko, enda ceritana i Barong Kersap ras Kuta Baru. Ma lit inganna. Lanai lit sungkunenndu mulih kita. Sana Jumat Sabtu kari kita, oh, Sabtu Minggu ya. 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 Adi mbarenda KKR pas nge kata si Barong Kersap nari ndai. Dim kin losna. Nterem reh. Janjiken dua berngi, rata-rata kami jadi empat berngi. La ia nggit mulih. Bage me naya di aku KKR ku kuta-kuta zaman kami. Pagi bere denga kami nina mintes. Padahal pakai lampu gas nge kita ma. Sanga kami lampu gas denga baba. Meriahna kapna megiken kata Dibata. Enggo jelas ya, jadi kamlah karing karang serumah. Banci enggo kita beluh khotbah, siapa yang tinu khotbahkenndu, tapi ceritana cerita Tuhan. Ya, em nomor sada. Tutup kita. Man bandu Tuhan kami si reh i surga nari. E me Anak Manusia, e me Yesus Juru Selamat kami. Iturikenndu mengenai kerehenndu. Iturikenndu mengenai tujunndu ku Jerusalem. La banci la ibunuh, la banci la keke i bas wari peteluken. Tujun kematenndu gelah nebusi, ngelayani kami kalak perdosa enda, gelah banci kami mulihken ku surga, i ja dosa kami enggo isasapken. Bage me kami sekalak-sekalak reh man bandu. Lit cerita kami. Dungna enggo teh kami dosa kami ndai enggo isasapkenndu. Enggo kami erlajar khotbah. Enggo kami erlajar peseh kata Dibata. E maka gundari mindo kami. Bere gelah ula babah kami ngerana. Tapi bere gelah kata Dibata e ibelasken kami man kalak. Sebab katandu e ngenca jaminen. Maka kai si katakenndu e la banci la jading i bas sada wari. Pasu-pasu kami gelah lit gegeh bas kam nari, adi ceritaken kami me cerita Tuhan kami Yesus man kalak si deban ndai. Sabtu ras Minggu i Jambur Taras Berastagi ate kami. Tema kami e mekakken, e me mengenai pernah nge begindu lit si nampati kita? Tuhan Yesus mindo kami, sampatilah sekalak lagi kari i Berastagi. Ulurkenlah tanndu, banlah mujijat. Usirlah setan-setan. Gelah banci tuhu-tuhu idahna, tehna, lit si nampati bas geluhna. E me Yesus si nepa kula ras tendina ndai, enggo reh ku kutana nampati ia, gelah dat ca penampat Dibata, si nepa langit ras doni, si iberitaken kami kari, e me Tuhan kami Yesus. Sebab enggo kami sampatindu, e maka merincuh kami, isampatindu kalah anak kuta kami si i Berastagi ndai. Kalak si enggo tetapkenndu ikut, tariklah ia uga pe dalanna, dungna banci ibegina, maka Yesus reh guna nampati ia i bas kerinana babanna si mberat, terutama kuasa setan, terutama apakah dosa gelah lit pengalemi dosana. Bujur Tuhan, enda me kami suruh-suruhenNdu. Pasu-pasulah kami wari Sabtu ras wari Minggu enda. Si terutama, rehlah kami tengah-tengah kami. Sampatilah kerinana anak kuta e, gelah ia pe pagi banci cerita. Tuhu-tuhu me Dibata enggo reh ku kutana nampati ia sekalak-sekalak. Sembah kami Kam, Tuhan kami Yesus, Dibata kami, si enggo nampati geluh kami ngasa genduari. Amin.